Израильтілген Ахмеджитте қырымтытар файлы Энвер Крош азат етілді. О, апысты 10 күн девамында ятып чықты. Бұндан әвел Кремль нәзіреті алтында чалышқан Джанкой район мақкемесі оны экстремист материалларыны тарқатқанында қабатлаған еді. Изолятор бинасы янында Энвер Крошны қарарден 100 инсан қаршылады. Генч әркезге қол тұтып үшін миннетдарлығыны білдірді. Айтқаны кебі, мақкеме адалетсіз қарарлар алған вақытта бұл дестек пек мұйымдыр. Справедливое решение суда не должно. Махкеменің ақылы қарары бізім үшін мақсат олмамалы. Мақсадымыз халқымыздың бірдімлікті сақламақтан ибарет. Табики, махкеме қарарларының менфатымыздың құрыйжылықыны анлаймыз. Ама бұл себептен теслим олмамақ керекміз. Вақыт ве малюмызның сарф еткеніміз ақында тешкенімек керекміз. Озымызның ве бүгін зұлымға оғыраған мұсульманларыны құрмамаламыз.